Ora e landfill pega kandela, e huma ku sali, ku monta plastic tur kos tin den. E ta kanseroso, e ta peligroso. Nos tin ku hasi algu pa sera e landfill tapa nan, etc. I nos a ripará si e landfill nan ta bou control, pero e stortplaatsen nan aún tei, pero nan ta chikitu, pero no tin muchu mas ta bin seka. Ta biniendo seka, pero no muchu mas. Awor ku tin ongeveer 300 stortplaats ilegal. Bon biní na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Un podcast kaminda nos ta hiba kombersashon ku profeshonalnan i ekspertonan di e diferente ministerionan pa papia tokante maneho, desaroyo i tur loke ta sosodé den e ministerionan. Tópiko djawe ta Di Bo, Pa Bo, Ku Bo. Un proyekto, un programa ku GMN, Ministerio di GMN a introdusí pa atendé ku e parti di limpiesa di nos pais. Huntu ku mi mi tin John i Renny ku lo bai konta riba esaki. John, konta nos un tiki kiko ta Di Bo, Pa Bo, Ku Bo. Bo sa, Di Bo, Pa Bo, Ku Bo ta un proyekto ku eigenlijk a kuminsá aña pasá pa kombatí dengue. Nos ta tin un brote di dengue bastante altu i nos ta kere prevení ku e brote ei ta buta Kòrsou riba e non negatief advies pa turista. I di mes bo sa turismo ta un kos hopi serio pa nos. Enton nos a bin ku un programa. E programa tabata eigenlijk pa konsientisá hende pa limpia nan kurá, pa sòru pa awa no keda para ni den un dòpi di un bòter pasobra einan e moskito ta sali i ta bin hopi dengue. Ke men di loke a kuminsá ku di un pa un proyekto pa limpia Kòrsou, pa konsientisá hende, a bira un proyekto eigenlijk di komunidat. Kaminda habitantenan, boluntarionan i gobièrnu ta traha huntu pa netamente ku e ophetivo ei pa kita mas tantu sushi fei den e barionan i bia landfill. Asina eigenlijk Di Bo Pa Bo Ku Bo a originá. Di mes e nòmber ta bisa e ta algu di bo pa bo, pero Kòrsou gobièrnu no por hasié sin bo ayuda, ku nos mester hasié ku bo. Anto Renny, kiko abo ta hasi den e proyekto aki? Bon, huntu ku John ku nos team, ami ta check mas tantu e volumenan, e bakinan ku mester ta presente, ku e kandidatnan ta bon. Nos ta wak e lokasienan, pasobra tin lokashon ku ta ku nos ta verwagt mas tantu shushi ke otro. Esei mi ku John ta check, anto basa riba un onderzoek di CBS mes ku nos tin, e bevolkingsdichtheid. Riba esei nos ta bisa aki nan mester tantu, paki aya nan ménos. Esei ta un di e konan esensial ku mi ta tene kuenta ku. Bo a bisa hoy p'e parti di baki. Kiko bo ke ben ku e parti di bakinan? Bo a yama nan, nan a yama afzetcontainer. Ta e volume bakinan mas o menos bo ta haya 16 kub, 20 kub di shushi nan por tuma. Anto esei ta e bakinan ku nos ta pone banda di e klikonan di mil ku nos usa pa pone glas tambe den dje i e sakonan ku nos usa pa pone kunststof den dje. Ok, anto ora boso a bisa ku e e programa aki òf e proyekto aki a kuminsá un aña pasá mas o ménos, kiko nos a siña òf kiko nos a kiko nos a mira aña pasá ku nos a disidí e e aña aki nos ta sigui ku esaki anto ku nos ta bai adaptá òf atendé kuné. Mi kier a agregá algu tambe riba loke Rene a bisa wak, parti di tira sushi afó E mester ta fácil pa tira sushi afó. Dus loke Rene a hasi, nos ta buta baki den e barionan di tal forma ku den ménos ku 2 kilometer for di kada ken su kas, mayoria di hendenan ku ta biba den bebouw de kom in elk geval, bo tin un baki pa tres fin di siman kaminda bo por tira bo sushi, bo por deshasí di sushi kurá, kualke sushi kos ku bo tin den bo kurá. Dus esei tabata e set up. Di mes nos a siña hopi fecha e programa di aña pasá. Un par di, digamos, KPI statistico ta hopi importante ta e kantidat di sushi ku ta bai landfill. Nos mes a kolekshoná mas o ménos 24 mion kilo aña pasá. Esei ta ègt hopi. Nee, mi ta bisa bo, so bo bisa 24 mion, ami ku no sa nada di shushi, e ta zona hopi, e ta zona tiki. E ta hopi, e ta hopi. Na mi na bo un otro ehèmpel. Te ku ougùstùs aña pasá, por medio nuebe, no, 7 mion kilo tabata bai landfill. Landfill, ora bo bai landfill mester nan ta pisa e outonan, ora nan sali atrobe nan ta wak kuantu kilo a wòrdu depositá. 7 mion kilo. Fe dia, komo parti di e programa aki nos a hasi landfill gratis pasobra kòrda bon nos kier a hasi fásil pa tur hende por bai tira sushi afó i no bai den mondi. For di ougùstùs aña pasá te ku awor aki, te ku aña luna pasá sèptèmber, konsistentemente nos a kolekshoná mas ku 25 mion kilo, ke men di tres bia mas ku ántes. Ami ta masha fásil, unda e sushi tabata bai promé ku ougùstùs aña pasá? Bon pregunta. Bon pregunta. Ja. Esei, Kisas, kisas e no tabata wòrdu atendé mes. Dat esei, esei por ta unu, pero esei ta un, un, un métrika así hopi importante ku ta bisa pasá fasilitá pa hende por tira sushi afó, ta sòru pa e sushi yega a lo ménos na landfill. Awor boso a bisa awor ku di di mes tin un subida e hendenan a kuminsá hasi mas uso di e bakinan, dus boso ta mira ku esei tabata un di nan. Kiko mas nos a saka for di e kampaña aki? Osea e kampaña no loke a kuminsá ku un kampaña mi a bisa bo kaba pa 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 konsientisá a bira un proyekto di di pueblo di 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 nos tur huntu i bo ta ripará ku e nos a logra e objetivo tambe di konsientisá hende. Awor aki tur hende ta reklamá, ho, mi a wak un trùk sushi ta bai dja, kiko kiko, hende ta tira ménos sushi afó. Nos a ripará ántes nos a tin ongeveer 29 òf 30 landfill ilegal den Boki Pueblo. Dam Preto ta zona esun mas resien konosí, pero tin mas grandi. Antes ei ta landfill ke men di ta miles i miles i miles di kilo tabata bai enanan. Aparte di landfill bo tin stortplaats. Stortplaats ta pa mi ora bo bai den mondi bo ta wak un tiki bouwpuin of un tiki sushi kurá, despues bin un par di saki sushi, esei ta komo un stortplaats ilegal, esei ta chikitu. Grandi grandi nos tin 29. E 29 nei nan ta nan ta pega kandela ora bo buta sushi hopi tempu huntu e ta fermentá. Ora e fermentá ta sali un gas, e gas yama metaangas. E gas ei por sende simplemente ora oxígeno yega serka dje, zuurstof. Anto e landfill ta pega na kandela, esei a sosodé na Dam Pretu, esei a sosodé resientemente na Soto. Na Soto i na Ronde Klip. Oh no, Na, si, si. Si, banda di Ronde Klip. Ronde Klip, si. I e ora e landfill pega kandela, e huma ku sali, ku a monta plastic tur kos tin aden, e ta kanseroso, e ta peligroso. Nos tin ku hasi algu pa sera e landfill, tapa nan, etcetera. Si ta esfuersonan ku nos a sigui hasi awor aki i nos a ripará si ku no tin muchu mas e landfillnan ta bou kontrol pero e stortplaatsennan aun ta ei pero nan ta chikitu pero no tin muchu mas ta bini aserka ta biniendo aserka pero no muchu mas awor aki tin ongeveer 300 stortplaats ilegal. Anto kon nos ta bai kombatí esakinan? Esei ta gradualmente loke nos ta hasi awor aki tambe. Nan bisa di komo parti di e kampaña nos tin un par di hende ta kore rònt den bario i durante siman nan ta bai ku katapila ku dump truck bai limpia e stortplatsnan ilegal oh sorry den bario no esnan den mondi pasobra esei ta hopi pero den bario nos ke pa e bario ta limpi pa e bario lustra bon tambe fini ai. Nos ta bezig ku esakinan paralel paralel na e proyekto aki. Sí, mi Pues- kier a agrega tambe na loke John ta bisa, loke nos a siña den e prome parti di e proyecto ta unda kua ta e barionan ku ta produci mas tantu shushi. Esei tambe nos a mira aña pasa ku manera e parti pariba bera e ta mas dicht bevolkt, mas tantu hende ta biba, pero e kantidat di shushi ku ta wòrdu genera den e barionan ei lòs di boki sa mi ku tambe nos haña hopi hopi shushi. Nos a saka for na na Selikor tin un kai di medio ambiente kaminda bo tira bo shushi separá. Nos a saka for ku mester bini mas. Anto nos a saka for tambe for di esei ku unda nos lo tin ku kuminsá promé ku e otro si nos bin ku dos tres mas ke bario nos mester kuminsá kuné promé ku tur e otronan. Anto den loke nan ku nos a saka for for di e aña anterior nos a atendé ku e problemátikanan aki tambe pa e aña aki nan ta mas aksesibel pa e komunidat? Sí, nos a sigui ke ta bai. Si bo mira bon awor aki nos ta pone mas tantu baki ora den sierto bario anto ménos den e otronan. Ok. Durante aña nos tin diferente inisiativanan di limpiesa, bo tin Curaçao Clean Up, bo tin diferente di e inisiativanan aki. Shushi na Kòrsou, e manera ku nos ta trata ku nos shushi tin di aber ku nos kultura, tin di aber ku nos komportashon, tin di aber ku Kiko nos por kiko nos ta konkluí di esaki? Sa e ta tòg e ta un fenomeno mundial, bo sa, pasobra si bo kue tur kaminda nan tira shushi for e outo, tur kaminda nan tira shushi kanta kaminda paisnan desaroyá, Europa, si bo bini na Belgia bo tin ku paga mas ku doshen euro pa si bo tira shushi kanta kaminda pero nan ta tira shushi tòg. Ke mende e ta keda un fenomeno i bo tin ku keda konsientisá bo pueblo pa nan no tira e shushinan abou. Of tira menos posibel paso nan lo keda tira. Tin hopi pais a bai over kaba na por ehemplo bisa ku nan no ta duna saku di plastic, nan no ta duna nada di plastic. Kòrsou ta preparando su mes riba esaki? Sí, nos ta bezig, sowieso nos tin un ley, e ta den den proceso, den behandeling, pa single use plastic, pa esei wordo prohibi na Kòrsou. So esei ta kanando. Tambe tin ideanan pa bin ku kos manera statiegeld, wanneer bo ta wak na Hulanda. Pero tur eseinan ta bezig, ta ta parti di un maneho ku ami ku Renny ta bezig ta skibiendo, nos ta kasi kla kuné, pa i a base di e maneho ei nos ta bai trata nos sushi going forward. Na bo un par di kos asi. Nos a midi huntu ku varios instancia fondonan di di Europa, nos a midi kuantu sushi, no solamente kuantu sushi ta bai landfill, pero ki tipo di sushi. Nan ta yama esei afvalstromen. Nos sa mas o menos di e stroomnan kuantu ta bai landfill. Kiko nos ke hasi? Nos ke ataká e stromennan. Por ehèmpel, bo tin un stroom ku nan ta yama sushi orgániko. Por ta sushi kurá, fruta, berdura, kuminda, etcetera. Nos ke mas pronto posibel ku e e stroom ei anto bai traha kompost kuné. E ta un low hanging fruit e kompost ei bo por bendé na kunukeronan, bo por dun'é gratis pero e ta e ta e ta bin bek den naturalesa i hasta produsí berdura i fruta pa nos hendenan. Esei ta un dje promé pilarnan di nos maneho nobo. E maneho nobo i lo drenta skolnan tambe? Pasobra ami ta kòrda tempu ku ami tabata bai skol básiko, nos tabata haña den un di e materianan bo tabata haña kon bo ta traha kompost. Awor ki mi sa si esei ta mi di ku puntra mi sobrina ku sobrinonan si nan sa esaki. No, djis djis pa mi kabe esun kompost por ehempel awor ki mes den di bo pabo kubo si bo bai na e lugarnan ku nos ta ferwagt hopi sushi nos tin e sushi kurá nos ta kue apart e ta wòrdu versnipperd dor di un shredder un mashin ku nos tin na riba e lokatie anto e e e sas ei ta bai un otro kaminda kaminda nos ta bezig ta mesklando ku manure di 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 Galiña. di galiña pa traha kompost. En e ta djes dos siman ta dura ta un pilot pilot project ta pa nos wak in kleine skaal ku nos a bisita den grandi. Aparte di e kompost tin un otro stroom ku ta hopi pisa ku ta e e laat nos bisa bouwpuin. Tur kos ku ta sement ku beton kiko ni ta wòrdu bentá awor aki. A resultá ku e beton ei, anto ya kaba nos ta siendo na Kòrsou riba un skala un tiki mas chikitu, mester bira mas grandi, nan ta vergruise, traha santu di dje, piedra, piedra chikí, piedra grandi i e heru mester sali den banda, un mashin ta hasi koi. E e santu ku e piedra nei, si bo ta beton di dje, e kalidat kalidat dje beton ta mas altu ku beton ku bo ta traha ku e kieselstein ku santu blanku di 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 Tafelberg. Dikon? Pasobra e piedra no tin manera un cement rond di dje kaba. Dus esei ta e otro stroom ku nos ta bai ku nos ta komersialisá e bouwpuin pa resikl'é. E ta traha beton mas mihó i e ta mas barata. Dus esei ta e di dos. Dus asina nos ta kue stroom pa stroom. E di tres stroom ku nos ke bai handle ta, bo tin hendenan, kompanianan, Laat mi sa e groot vervuilersnan ku ta supermarketnan, hotelnan, gobièrnu i un par di empresa grandinan. Nos ke kuminsá seka nan pa obligatoriamente hasi afscheiding di sushi, repartí e sushi, papel, plastic, glas, orgániko. I si nos si nos kuminsá seka e grandinan nos ta kue sinkuenta, sesenta por shento di nos sushi kaminda nos por kue bai resiklá esei. Esei ta e di tres pilar di nos maneho. E ultimo pilar, ora nos kabi hasi afscheiding di e sushi, ultimo pilar, e sushi ku sobra nos ke bai kim'é. Kim'é pa generá energia. Pero esei ta e di kuater pilar. Pero si bo wak ei nos ta kue ku low hanging fruit, ta kompostera, despues nos ta bai kue bouwpuin, despues nos ta bai scheida af mas tantu posibel pa bai resiklá, i por ultimo nos ta bai kima. I durante e proseso ei, e ta bai dura un par di aña, seis aña por lo menos, nos ta introdusí tambe resiklahe na kas. Kaminda na bo kas, muy probablemente bo no tin un kliko so. Kisas bo tin un kliko ku dos apartamento òf dos kliko kaminda na kas tambe hende tin ku. Scheiden af su sushi pa e wòrdu resiklá. Nos a ku esei ta bin un tiki di mas laat, dikon? Pasobra esei no ta e sushi grandi. E sushi grandi ta juist esunnan ku mi a kabi menshoná. Klaro. Pa mi komprendé ora ei, e proyekto aki no ta un proyekto temporal, e ta algu ku tin un plan mará na dje, anto esaki nos tin ku bai hasi el un programa edukativo tambe. Pasobra si mi skucha loke John a bisa, ta bo por asta komersialisá proseso di sushi. Sí, pasobra si nos kue John a a numa a menshoná un par, si nos kue tayer tambe, tayer tambe ta un esnan ku nos ta bezig kuné ku bedrijf kaba ku ta interesá pa risibi a tayer pa nan saka fuel for dje, rubber bo ta mand'é bek. Pasobra bibia ta bo ta manda e shushi bek na e su origen. Meskos ku un glas, un glas bo ta recycle eeuwig, bo ta crush'é, us'é miyones di bia ta keda ku mesun eigenskapennan. Esun di kima shushi tambe ta importante pa bisa ku ora bo ta kima shushi pasobra na Kòrsou nos tin e tendens ku nos no tin sufisiente shushi e ta polushoná. Mi kier stèl nan gerust ku e ta kima limpi limpi, kima e uitstoot ta limpi limpi ta unu, anto e fraksinan ku ta bai sali for di dje bo tin vlieg as, bo tin e bodem as, tur e kosnan asina tur ta bai bek den komunidat, e vlieg as ta bai den beton por ehèmpel, e bodem as ta bai den den kaminda abou, e bodem ta e hopi bia ta e as di di einan di e shushinan ta usa, anto bo tin e herunan ku tambe ta sali for di e e kosnan ku no a wòrdu kimá, kende un mundo apart. Ora mi tende e nòmber di bo pa bo ku bo, mi ta kere ku gobièrnu tin e responsabilidat di duna un man na yuda, pero nos tin ku keda konsientisá e komunidat sí ku ta nan responsabilidat pa tene nan ámbito, nan nan omgeving limpi. E programa aki ta trahando tambe riba konsientisashon i edukashon di e siudadano pasobra esei ta un kos ku hopi bia nos ta pensa, ta gobièrnu, gobièrnu ta yuda mi limpia outo, pone baki pa mi bai tira shusha aden, pero e shusha ei ta algu ku bo stan a okashoná. Komo siudadano. Enton nos ta trahando riba e edukashon di e personanan aki tambe, e konsientisashon ku ta hopi mas importante. Sí, den e afvalbeleid ora nos ta kla kuné ta bin e seshon ei tambe ku nos ta bai yega na e skolnan kuné, konsientisá e pueblo kon tin ku hasié. Manera nos tin e parti tambe ku nos ta bai kuminsá kuné pa otro aña ku Dios ke. Nos ta kuminsá ku e parti ku e trùknan, e pikòpnan mester kuminsá kore tapá. Nos ta bai lans'é un beki den nos programa ku nos ta bezig ku e e proyekto aki. Nos a kuminsá soft ku konsientisá nan ku nan mester kore ku nan e tapá, pero un dado momento pasobra e ta den nos lei kaba, LOU, e ta den kaba ku bo tin ku kore ku bo shushi organisá i tapá, pero den e proyekto aki nos a bai konsientisá atrobe, anto pa despues e butan kuminsá kai pasobra un dado momento bo tin ku tapa bo shushi, nos nos ke problema di zwerf zwerfvuil riba kaminda. E aña aki nos a para ketu riba e parti di resiklahe tambe den e kampaña di Bo Pa Bo Ku Bo. Pasobra bo konta mi un tiki mas over di resiklahe, unda esaki a lanta i dikon ta importante pa konsientisá riba resiklahe? Bon, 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 bon pregunta. Wa, resiklahe eigenlijk a bini debí ku mundu ta boi preshon awor aki di materia prima. Anto si nos kue manera bateria di outo ta ta mineralnan karu. Si nos kue un telefòn, den un telefòn di mas ku sinkuenta tipo di metal. Pa bo saka nan, pa bo gana nan, bo tin koba den e minanan. Segun bo ta koba bo ta haña uitstoot di CO2. Pa evitá eseinan e ora a bin a a promové mas tantu e echo ban resiklá, anto e ora bo ta baha e preshon riba e minanan na mot di papia. Anto asina e resiklahe a kuminsá kana, anto nos tambe tin un landfill, manera John a splika hoy, ku ta produsí metaangas i e ta produsí CO2, ku tur dos ta daño pa nos medio ambiente pone ku e temperatura di e mundu ta subi. Tur dos ta dura años den omgeving ke ben bo no por kombatí e fásil ora escape. Einan nan tambe ta hecho e motibo ku bo tin ku bai focus, ku nos tin ku bai focus hopi hopi riba resiklahe. En mi kier a agrega, bo sa no, si bo si bo wak e sushi mes y con bo ta handle, wak nos den nos cultura y den nos ser nos a custumbra di tira sushi afo. Mi ta bay bisa bo den futuro y cierto paisnan Holanda despues di 2030 nan bo nan bo no tin mag di tira sushi afo, en tin mag di bay tira sushi afo mi ke men di den red den un landfill, mag niet meer, bo no tin mag. Ke men di tur sushi con cu para keda bo tin cu recicl'e. Algun isla den den bario aki den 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 nos bisindat tambe ta un tiki mas leu ku nos, pero nos mester yega einan, ke mende nos mester resiklá. E loke sobra, manera Reni ta bisa, bo mester kim'é na largo plaso. Pasobra bo por sigui tira sushi den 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 naturalesa. Naturalesa na Kòrsou ta 50% di nos GDP. E turista ta bin pasobra nos playanan ta bunita, pais ta bunita pasobra nos tin sierto naturalesa etcetera. Nos por sigui sushi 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 pa despues e sushinan tambe ta kai den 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 laman. Nos no papia ainda di awa. Awa di beerput, awa di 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 kompanianan industrial etcetera. Tur eseinan tambe ta sushi. Tambe mester manage nan, resiklá nan, reinig e awa. E awa ku ta gereinig nos pusié den nos den nos nos sektor agrikultural. Dus e e ta un samenhang di kos. Un kos fásil, un kos ku ta bai den un ID mes e ta kompliká, pero nos mester yega nan. Nos mester yega nan. Nos no por tiki sigui tira 25 miyon kilo sushi tur luna den landfill. Dus den e programanan ku nos ta hasi e resiklahe ta kue por ehèmpel, manera bo bisa e bouwpuin ei ya kaba bah'é un par di ton. Si bo kita e organisch materiaal ya kaba bah'é. Dus nos mester hasié, nos por sigui sigui tira sushi asina ei. Mi ta kòrda ku ta tin diferente diálogo den barionan over di kon ta bai mei, kon ta atendé ku shushi. Kiko boso a saka for di e kòmbersashon ku e habitantenan di e diferente barionan? Komportashon, hopi di nan, hendenan ku a partisipá den e diálogo ku nos ta tin ta hendenan preokupá den bario, asina nan bin. I nan tambe ta nan ta papia na nòmber di e kosnan ku nan ta wak den nan bario. I en bèrdat nos ta tin un kustumber di limpia nos outo dor di tira kos ei afó. Kibé nos no ta wòri ku e medio ambiente òf ku ni nos bisiña. Bo sabi kibé nos ta tira den den mondi ku ta djis bai nos kas. Anto e kultura ei mester kambia. Anto e ta tuma tempu. Antes nos nos bieunan asina nan ta hasi, nan ta kohe sushi pa kima sushi den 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 e huki di kurá. Pero e kohe impor mas, e kohe impor mas. I gradualmente nos tin ku kambia e hábitonan di nos hendenan mira sushi ta sèn. Si bo resikl'é bon e ta sèn, si kisas un pabo pero pa otro hende si e ta, tur negoshi ta. Dus i e mentalidat ei mester kambia. Nos ta bezig kuné i nos ta wak ku hendenan ta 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 hasié na nos puntonan, e sinku puntonan ku nos tin kada bes. Ora hendenan por biba stushi nos ta purba di hasié afgescheiden. I hopi hende ta bin kuné afgescheiden tambe. Nan ta bin ku plastic afas, nan ta bin ku glas apart, nan ta bin ku sushi gurá den e kas aki apart. Dus e e ta kuminsá, nos a kuminsá. Nos a kuminsá, ta un proseso ku ta dura un tiki, pero nos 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 a kuminsá. Boso a bisa hoy ku ta trahando riba un maneho. Sí. Kòrtiku kisas boso por elaborá un tiki kiko ta e planesnan pa ku esaki? Bon, básikamente e maneho ta kiko bo ta bai hasi ku e shushi. Kiko bo tin ku hasi ku e shushi. Ke manera nos lo bai bin kuné, por ehèmpel, ku sierto shushi, manera John a splika, e pui no mag di bai landfill mas. Ke manera esei ta bai bin den un di e un di e parti di e maneho. Tayer no mag di bai tirá den mondi mas. Por ta e witgoednan ke men di fishidel ku kosnan ei no mag di bai landfill mas. Ke men bo ta bai haba ku un ekonomia ku bedrijven tin ku bai lanta ku ta tuma e konan ei pa nan risikl'é pa nan saka nan ganashi for dje. Tipo di kosnan asina lo bai bini den e. Ese maneho aki ta krea oportunidatnan mesora di e espasionan i oportunidatnan di trabou nobo. Sí, sí, sí. I inisiativanan tambe. Nan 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 un incentive, por ehèmpel, nos sa ku pa bo tira sushi na landfill ta 30 florin, bèrdat? Pa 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 tòn. Un baki grandi di 20 kub, si bo yen'é ku beton, e ta kasi 60, ku ku beton ta kasi 60 tòn. Ke mende pa un kompania tira su sushi antes, no? Tira e e e 60 tòn bouwpuin na landfill, e ta tin ku paga 1800 florin. E ta kost'é. E ta, si, anto pasobra na landfill e ta kosta nos, e ta kosta Selikor pa pa o si nos bin ku un incentive awor aki, mi ta paga dies eldo pa e bouwpuin ei no bai landfill pero bai e e e crusher. Oh, interesante. Sabi e ora e esun ku tin e bouwpuin a skapa su gasolin dor di simplemente bai hiba e sushi kaminda mester ta. Dus e soort di inisiativanan, e soort di pensamentunan ei nos tin ku hinka den otro pa kaminda e kos ki ta bira un kos normal. Yes. Te mende pa bo comprende bon en bes di bo a paga pa e e puin ei na landfill un ehempel bo ta haña algu p'e. No, mi ta haña esaki hopi interesante sigur pa nos sigui elabora riba dje, pero mi tin ku yama boso danki Randy i Johnny, John, pa e kombersashon. Abo ku a sigui e podcast aki mi ke yama bo danki i mi ke invita bo pa bo sigui nos socialsnan Facebook, Instagram i YouTube pa bo por disfruta di mas episodio.